rona di hantle jwale di lokile re mathale tsona kwano ke na le ntate Mxolisi tu kwana kwano me mosebetsi moholo o ka mona ka Ntebazwe Harry Smith ba bua ka di smart city hey batla tsa ba tshaka jeno mo primary dumela o phetse ntate wa ke a phela ke bona ka jeno o maketse o letlatsitse ba tsa fela wa bona hore ke batho ba batjha ba bangata ke bona ha ke bone nkgono Motaung mona ha ke khone nkgono a ke bone nkgono Madukwana mona ha ke bone nkgono Mama Kume ke bona fela letlatsitse batho ba batjha ntwe le entseng ka jeno ha le bua ka smart city le entse re jwale ho tle batjha mona a kompolelle ntate wa ka smart city sena o ke mo ile wa ditsokotsa hore le be le re jwale re batla smart city ka mona ka Setlahliwe le ka Mkondo ntate ka hopola hore ha holo ho di informal settlement tsa rona ha re di etsa ntse re ntshetsa pele planning ya rona ya gale me ha hona ntshetso pele efe kapa efe me re a bona dinako di a tsamaya di a fetola dintho di batla hore re be le rona re etse bodulo bona le botho humane hore batho ba rona ba tle ba tsebe le bona ba tle ba fitlhelle ditoro tsa bona mme hore ba tle ba etse jwalo tlameile o etse bonnete ba hore infrastructure e batlahalang yena ya bokamoso ya ho ba le sebaka seo tare digitally wa tseba le wena o tswela pele moruo jwalo ke ntho ya bohlokwa empa e kgolo ke batho hore o etsa sebaka seo batho bona ka bo bona ba kgonang hore ba iketsetse ba eme ba etse dintho mme mosebetsi o haufinyana le bona e le hore dintho tseo re di buang re o batla sebaka se resilient sebaka se kgonang hore se iphedise ka bo sona ho ya pele ke ka ho se ba smart haholo ka ha re tseba hore re climate ya change ena le mathata rona matwero a hang le ona o tshwantse a responde ho ntho eno o maemo ana a climate go ka bolella holo ka hempe ka matekwana jwale ntho kgolo ke yane ya hore o ko etse di tena tsena tse entsweng ka hempe tsona ka botsona di a thusa mahlaseding a letsatsi ya ho tjhesa di a thibela go ska ba tjhesa ka tlung o bata di etsa motjheso o go etse ka tlung mme ke dintho tseo re tlo di sebedisang haholo ho di project tse tlang tsa rona hore batho ba rona le bona ba ke ba kene kgwebong ena ya ho etsa dintho tse ahang disebediswa tse ahang mme ke ka ho re o bua ka solar o bua ka tse ding tsa dintho ditrateng tsa rona e be le security se hantle di camera ntho tse ka tseno bana ba rona ba be safe sebaka se ba bapalle di bakeng tse hantle tse bolokehile a ko e tshware mo primary ka hanyane fela motšhino wa ka wa mpolela re tshwantse re ye mabenkeleng hona jwale e re hana ko e eme tjena mothemotle re ye mabenkeleng ha re khutla friends hey motšhini e ketsa jwanna se batla o ntatlela ho lenyana lala ngwane tsontse re na le mo primary kwano mona o se wa leka wa sutha o no be teng a re tsamaya le wena re ko bone kwano mona e re ke bone ke na le bang Charlie ka sa dumela Cecilia mona ka se chabalala hello there hello ana makhoa dumela traffic masangana hello traffic o bakeng Pasito tseba hore ke na le mo primary wa ka ke yona wa mmona mothemotle ka jeno o entse mohlolo o tlatsitse batjha mona tlatsitse batjha ba teng kwano mona o ntsa buisana le bona mane re molatile ka mane hona jwalo ra ka tlo bua le wena mona ka phapusing ena ya khaso ya Lesedi FM o tsama le Ntate Makume bile ba tsama le Mmemosa o tswa Mmemosa ena o ka mona ka human settlement me taba ya rona ka jeno e kgolo e mo primary a itletseng kwano mona motseng ona wa Ntebazwe Harry Smith ke yona taba ena ya smart city ke ka mona ka Setlahliwe hape ka mona ka Mkondo empa
ke na le tumelo e felletseng ya hore ntate Dukwana mmoho le ba sebetsang le yena ba tla leka o kopanya batho bana ba tla leka o kopanya batho bana ba selahliwe ba ba kopanye le bana ba ka mona ka mkhonto hore smart city ena ha e sebetsa ho be bonolo hore e sebetse ho be bonolo hore ba e ahe ore jwale ba tjhentjha ho ya ka moo di-informal settlement di leng ka teng se re batla technology morao tjena se re batla IT ha ko lebe moshaneso ha o bua le nna jwalo hem motsotsong ona re ntse re tswela pele le mo primary ntate Dukwana ka taba tsena tsa bohlokwa mo primary mpolelle kelello ene kana ya smart city hore ebe ile fihlele ho ile ha etsala jwa le la utlwiswa ke bohloko ke ntwe la etsa hore le kgobohelo le a re sa batho bona mekhukhwe na re bone mosuntso ya kwana ha re bone batho matlwana ke ane kwana ha hore a transport ha etsa mai kana ho la etsala jwa ka o tsamaila holo di bakeng tse ding go Singapore o ile ntate ke tsamaya ona ha ka Singapore o ta bona le bona ha holo China o bona hore ba le ba tlosa batho di bakeng tse ba ne ba re ha di duleng ba ba etsetsa dibaka tseo o tholang hore mobility ya batho e ba hantle transport ba easy lo walk o ya mosebetsing ba bang ba kgona lo etsa bonnete ba hore batho ba rona so a hantle fela empa o tlamehile ho be le lethabo bana ba rona ba tsebo ho bapala le wena o konke ka Sontaha fela o ko ye pakeng o ko dula fela mono ntho tse ka ntseno ke dintho tse re reng ke tsona tse tlisang development ya rona re le batho hore rona re ke ra re family re dule ka hare o ntlonyane nyanyana me ha o tswela strateng ha se sebetse ho le fifi ho jwalo me be re makala ha o thola ho rona le botlhokotsebe le bana ba rona ba sa kgona ho nahana hantle ka tsona ntho tse jwale re itse ke re dithuto tse ngata tse re di fumaneng ha re di sebedise hore re tle re ntshetse pele makeishene a rona hobane ka nako apartheid ba ne ana entswe fela e be di dormitory re lo robala re tsebe ho thowela tsoa o seng o tla mo re mosebetsing ka o raboraro seng ba o kokotele ba re qoka sambe eke jale re ha ke re fedisetseno re ke re etse hore le batho ba rona ba tle ba tsebe ke batho ba bele ba hlomphuwa me ba le bona ba kgone ye bona batho ba bangata ba na le talente tse ngata bona batho ba bangata ba sebeditse ba bangata ba batho ba bang ba le ba tella ho hudisa bana ba batho ba bang hore fela fumane bophelo me dilemong tsa hae tsa o tsofala ha re tlameha ba etsa ba phele e ka re ka nnete democracy ena ha ba ka ba ifumana jale ka o etsa tsena re batla hore di bakeng tse re di etsang jalo ka re itse re batla ho fetola sebopeho sa botshabelo sa thabantsho sa qwaqwa haholo hore re ke re etse hore batho ba rona ba tsebe hore ba hlompheha le bona ba hlomphuwa ke mmuso o ba hlomphang ntate Dukwana re ya kwala le wena jwale ha le nahana hobane smart city di batla le batho ba private ba le thuse ba kene le kopane le bona bo raditjhelete bo mma ditjhelete le ona jwalo ka mmuso le kene ha le nahana le batla ho qala ning ka mosebetsi ona mona Intabazo ba jwale mona le batla ho etsa mahlala le ho bontsha hore ha le etsa ntho le a etsa re ya qala di kgolo go qala ka marangrang ya ntate ha re etsa infrastructure ha re tlo kenya fela infrastructure ya metsi ya dikgwere re batla la technology ntate re tle re kenye tsona kaofela ka tsona ntho tseno bana ba rona ba na le talent ha ba se ba na le access ho technology ba ka kgona le bona ho etsa tse ngata tse ka ba phedisang ba qala dikgwebo tse ngatanyana ha ntse re ya re tlo aha dintho tse ding ka hore re etsa boipiletso ho bona hore le bona ba kana batla le rona ba re bolele hore mona la ka la sheba hantle ha re ka kenya hona o ka re thusa rona re le batjha hore re tle re tsebe ho ema jwalo ka re bua ka hore o tlo aha ke matlo a ka bang 4,000 a tlo a bua jana se lahliwe
le yona Mkhondo. Mkhondo 4,000 houses tse tlo auang mona me batho ba teng a o taba sheba ka mane le ka mona e tla be le matlo a taba anelang a ba fete batho ba bang ba tla kgona gore ba tlile moo ekentang ntho e re batlang go e etsa hang ke gore ha o ntso batho bana ba ngodisitseng ba dulang bo Mkhondo ba dulang bo Linda bo ntho bo Selahliwe le bona ha o ntso etswa dintho tsena o lokiswa sebaka o etswa distance o etswa ba tle ba di fumantse gore ke na le stance ke na le ntho ena re sebeletse ba tle ba fumane le yona di-title deeds tsa dintho tse ngata so